Halo YouTube, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha dalamang sadayana AA, Teteh, Akang. Semoga selalu sehat, murah rezeki, panjang umur, dan selalu ada dalam lindungan Tuhan yang Maha Baik. Kembali lagi di channel saya DJ Aviari Penangkaran Murai Batu, Pemalang. Video kali ini saya akan mengamati dan melihat reaksi burung murai yang diberi suara masteran burung ini. Video ini, atau lebih tepatnya suara ini, sengaja saya buat untuk memasteri burung murai yang ada di penangkaran kami. Dan saya share melalui kanal YouTube ini, barangkali teman-teman pehobi murai batu atau pehobi burung lainnya yang mencari suara masteran untuk burung kesayangannya. Siapa tahu suara masteran yang saya bikin ini bisa bermanfaat. Oke, kita langsung aja. Kita amati, kita lihat, dan kita dengar reaksi murai batu yang mendengarkan masteran suara ini. Enjoy.
Terima kasih telah menonton dan mendengarkan video dari kanal YouTube ini. Saya DJ. Terima kasih. Salam Kicau Mania.